Aled Gwyn Job, Away with Words. Wel, mae'n wythnos ymwybyddiaeth iechyd meddwl yr wythnos hon. A'r wythnos yma wedi cael mwy o sylw eleni nag a gafwyd ers sawl blwyddyn. A hynny wrth gwrs am ei bod ti wedi disgyn reit yng nghanol y cyfnod presennol lle mae cymaint o bobl wedi cael eu carcharu yn eu tai am gymaint o wythnosa. Carfan helaeth iawn o bobl wedi adrodd am symptoma megis pryder, stres, iselder, ac yn profi rheini am efallai tro cyntaf erioed yn ei bywydau. Mae'n siŵr gen i bod o'n brofiad arswydus a brywchus iawn i bobl yn teimlo'r symptoma yma yn ei goddiweddyd nhw mewn ffordd mor ddi ar wybod. Cymdeithas y pêl-droedwyr proffesiynol hefyd yn adrodd dros yma bod nhw wedi cael cannoedd ar gannoedd alwadau gan eu haelodau yn sôn am yr union symptoma yma oherwydd bod nhw ddim yn cael bod yn ymarfer a ddim yn cael bod yn chwarae pêl-droed. Efallai bod yn anodd iawn i ni uniaethu'n llwyr hefo pêl-droedwyr breintiedig sy'n ennill cyfloga breision ymhell y tu hwnt i'r unrhyw beth allwn ni ei ddychmygu. Ond fe allwn ni gyd yn deimlo ar un ystyr, oherwydd da ni gyd yn yr un gwch ar hyn o bryd. Yna rai arbenigwyr yn proffwydo y bydd yna epidemig o broblemau iechyd meddwl yn dod i'n rhannu fel cymdeithas dros y misoedd diwethaf oherwydd effeithiau seicolegol y cloi. Wel, o feddwl bod materion iechyd meddwl wedi cael cymaint mwy o sylw yn ystod yr wythnosau diwethaf a chymaint mwy o bobl yn y rhan ohono fo. Tybed oes modd i ni ail ddychmygu y model iechyd meddwl sydd ganddo ni yng Nghymru. Ar hyn o bryd, mae ganddo ni fodel yn ei le sydd yn fodel ddiffygiol yn fy meddwl i. Mae o'n fodel sy'n deud pethau fel hyn. Mae'n dweud bod unigolion yn cael eu taro gan symptomau, bod yna bethau'n digwydd iddyn nhw. Ac mae'r atab i'r unigolion yma ydy cael gwaredigaeth allanol trwy dabledi neu trwy therapia siarad. Wel, dwi'n am wadu effeithioldeb yr ymyrraethau yma mewn rhai achosion. Ond y peri gyda'r model yma ydy bod o yn rhoi y syniad i ni bod unigolion yn bobl fregus, yn wan, yn ddiamddiffyn, sydd angen cael rhyw waredigaeth allanol bob tro mwyn cael ei tywys yn ôl i goflaid cymdeithas. Ond i fyddai'n well i ni symud at fodel llawer mwy gweithredol sy'n rhoi y pwyslais ar y ffaith fod gan unigolion y gallu i greu i iechyd meddwl eu hunain yn ei bywydau a bod angen i ni feddwl am sefydlu'r egwyddor hon yn y poblogaeth o'r ysgolion reit drwodd i bobl sydd wedi ymddeol, y gallu cynhenid sydd gan bobl i feithrin, i gynnal ac i ddatblygu i iechyd meddwl eu hunain trwy wahanol ddulliau unigol. Ond os ydyn ni yn mynd i symud y pwyslais yma ar gyfrifoldeb yr unigolyn i fod yn gyfrifol am iechyd meddwl ei hun, mae rhaid ni hefyd gydnabod bod rhaid i gymdeithas newid, bod rhaid i gymdeithas hefyd hyrwyddo y syniad yma o greu iechyd meddwl bwriadus ymhlith i phobl. Mae'r ddwy elfen yn anwahanadwy mewn difri. Efallai bod modd dychmygu rhyw fath o economi iechyd meddwl yn datblygu yng Nghymru, unwaith y daw pethau yn ôl i drefn. Ac os ydyn ni'n meddwl am be ddylai fod yn sail i'r economi iechyd meddwl yma, efallai y dyla ni gydnabod y ddwy elfen fawr yr ydyn ni wedi gweld i colli nhw cymaint yn ystod y cyfnod diwethaf. Yr elfen gyntaf, wrth gwrs, wedi gweld colli pobl eraill. Da ni gyd wedi colli'r cysylltiadau dynol yma gydag eraill yn dod, y cyffyrddiadau personol o ddydd i ddydd sy'n rhoi blas ar fyw, sy'n rhoi patrwm ar yn bywydau ni. Mae colli'r elfennau bach yna wedi bod yn ddamniol i iechyd meddwl cymaint
o bobl. Ac mae'r cloi wedi dangos i ni cymaint ydan ni ddibynnol ar bobl eraill mwyn cynnal yn iechyd meddwl yn hunain. Yr ail elfen o bosib da ni wedi golli yn fawr yn ystod y cyfnod diwethaf yma ydy yn byd naturiol ni a'n gallu ni fod allan yn y byd naturiol. Mae'r ymarferiadau bach dyddiol yma da ni yn cael ei wneud bob dydd yn cael ei werthfawrogi llawer mwy bellach yn dydi, oherwydd bod ni yn gweld cymaint ydyn ni'n ddibynnol ar y byd naturiol o'n cwmpas ni. A cymaint mae bod allan yn y byd naturiol, cymaint bod allan yn yr awyr agored yn llesol i ni fel unigolion. Felly, tybed os modd asio y ddwy elfen yma mewn unrhyw economi iechyd meddwl newydd sydd yn codi. Asio'r syniad o fod yn hwnnw pobl a bod yn yr awyr agored yn y byd naturiol. Mae yna lot fawr o brosiectau, mentra, syniadau y gellid i rhoi ar waith, tyfu bwyd, datblygu gerddi, prosiectau cadwraeth, prosiectau arfordir, ac mae yna bosibiliadau diben draw yn does wrth wneud y mwyaf o'r adnodd mwyaf sydd gan Gymru mewn ffordd, sef yn tir ni a'r cyfoeth o gyfleoedd sydd ar gael ar yn tir ni. Wrth gwrs, dydy pawb ddim yn deallu ni nôl i ffermio ac gobrin fydda pawb a wneud hynny beth bynnag, ond mae yna ffyrdd eraill o allu cael pobl yn ôl ar y tir yn gwneud gwahanol bethau. A hynny i lles iechyd meddyliol ei hunain a lles iechyd meddyliol yn cymdeithas ni hefyd.